Klumka jotonono sang tinite sa hai Lobmung tuwoi phaipiuka. Lobmung bica bengkha rasa brei. Kokthai ingka Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Ani rangma subrai no lobdi. Subrai ani kaitor nung belai kotor. Nung borong may swngcharno sumja. Pohor nori hai ke kanjang. Nung nokha nori sung mahai ke sunggui fehel ka. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Nung hani yang fang ulo. Haki abote ninangay man ya. Nung abono tuy bay kulap ka. Tuy rok hatay sakawa batagay tangka. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Nung harunggo tuy mo yoruwo. Aborok hatay rong ni kesar tuyoro. Aborok ni rukung gono kani togrok botup tublayo. Borok bedek rogot tonggay punglayo. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Nini sukha tong thai ni simi. Lung hatay rogot tuy luklayo. Nini samung ni buthai bay. Oha bukha kosom jago. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi. Subrai nini pholano rohordi. Te swngcharno kwtal khlai pidi.
khul acai ruho hasakawo camurna bagai bo abo hai khlayo Subrai nini pholano rohordi swngcharno kwtal khlai Subrai nini pholano rohordi swngcharno kwtal khlai O Subrai nini samurok busuk se dal bidal Nung nini elambai aborok no senambai kya Swngcharno nini sramjang manai bai kupulo Sumso gnang rok hasakani komulang tu Borok hamyaro gaja bai tung O ani rangma Subrai no lobdi Subrai no lobdi Subrai